Mango komanso nthochi ndi zipatso zimene anthu onse amazikonda. Tikukamba pano ino ndiye nyengo yake ya zipatso monga mango. Ku Malawi makomo ambiri ku midzi ngakhale m'mizinda mumakhala mitengo ya mango imene kupatula kupereka zipatsozi imabweretsanso mthunzi ngakhalenso nkhuni zokolezera moto. Tikakamba za nthochi, anthu makamaka amayi ambiri amaoneka kugulitsa chipatsochi m'misewu ya m'mizinda yosiyanasiyana m'dziko muno. Koma kodi munthu ndikupha makwacha mpaka nokhala milioneya kudzera mu ulimi wa zipatso monga mango kapena nthochi? Ndine Eric Nsikiti, ndipo sabata ino mu programu ya dziko la mkaka ndi uchi ndikukutengerani ku munda wa Eden mu mzinda wa Blantyre, kumene ulimi wa mango ndi nthochi ukupereka mwayi wa ntchito kwa anthu okhala m'madera ozungulira mundawu, kupatula kuti eni ake pano akusimba lokoma. Ajoma ndi watawupezani tu kuno ku farm ya Eden. Tatifotokozeni kuti ndizoonadi munthu nkumapanga phindu ndi ulimi umene wa nthochi. Zoonadi ulimi wa nthochi ndinauyamba chifukwa ndinawo uli mu phindu. Nditaona kuti nthochi yathu yambiri m'Malawi muno ikupezeka kuchokera kunja ku Tanzania, ina wakachokera ku Mozambique. Ndiye ndinaona kuti kuli bwino nali setiyabe kulima. Nditayamba kulima nthochiyo ndaona kuti muli phindu lakulu basi. Mwakuti tikamakolola timagulisa pa kg ina iliyonse pafupi 400-500 basi. Nthochi zimene kulima pano ndi zakabutu, mu chizungu timachama Cavendish varieties. Ndi pali mitundu iwiri, dwarf Cavendish ndi giant Cavendish. Ife tinasankha kuti tilime kwambiri giant Cavendish. Imene ndi giant Cavendish. Mtundu wa Malawi kuno umachuka kwambiri dizira kuti mulanje. Okay, koma variety eni imakaziwika ndi kuti ndi William. Pa mitundu imene ya nthochi munasankhira nji giant Cavendish? Hayi, kungoti imatulusa kwambiri zokolola pa hectare imodzi. Mwakuti timapeza matani mwina pafupi 35 40 tons per hectare imodzi. Nchifukwa ina kaisankha nthochi ndumena. Ena madandaula akhala kudandaula pakati pakuti alimi anthochi akuvutika kwambiri ndi matenda amene wa. Sinizo ino mukupirira bwanji matenda amene? Mwina malangizo amene mungapasa alimi anzanu ndora. Matenda anthochi mati banana budget top virus BPDV. Amenewo amativuta pa farm pano. Koma sopano njira yache ndi yakuti tikangoona kuti phata lina lagwidwa ndi matenda, timakalichosera nthawi imwe isanagawe matenda kwa nthochi zina. Tinganene kuti matenda amene ndiovutadi. Ndikuti nkhani sikuti matenda akhale vuto ya koma kungowapanga manage. Kwachita manage ndikuonekeka kuti ukhale ndi khama ndithu lakuti kuchosapo matendawo, kukumbapo nthochi imene yavutikayo, kuyichosa nkuitaya. Ndizimene timakapanga ife. Kumbali yopanga timalipa cha dziko la Malawi ndimafunanso ndalama zakunja. Ndalama zimene zimapezeka ngati tikupanga katundu kapena kumatumiza kumagulitsa kunja akatundu osiyanasiyana. Nthochi zindikuchekera kobwesa ndalama zakunja dziko muno? Zikhoza kutero, koma kuti padakali panopa ndi matenda amene wamene anakhalira panopa sitingathe kukwatumiza kunjako. Koma kunjako panopa ndinalandira order yochokera ku Zambia. Shoprite ya Zambia mafuna nthochi. Koma talephera kuti tikatumize chifukwa zokhazo zakuti sitingathe kukwanirisa nthochi zimene tikudziwa mpanga pakaza. Tikuzonena kuti mu farm munomo muli mtundu umodzi wa nthochi. Muno mu farm muli mtundu umodzi wa nthochi. Giant Cavendish, William kapena ya Australian giant. Amene tinayeso. Mankhwala nanga mwinapo
tinaona mapeste nake ngati monga tiziromba tizitete anthazi timangupopera cypermethrin kuti koma sikuti ndi mavuto ambiri. Vuto lathu lalikulu ndomwerija la banana bunch top. mwadusa mu nyengo zotani kuti mpaka na ikhaleno chonchi nthochi mene zikuonekera sikuti zimangoti kudzala lero mawa yamba kukolo. Kunoko ndiye tidayamba ku famu kuyisegula chaka cha 1989 kwa pa nthawiyo nthochi inalibe ndalama kwenikweni, ndiye timakaza kwambiri mbewu zina zakudimba komanso ndi mango amene mwina mwaona posachedwa apa. Nthochi zitaziyamba zaka 10 zapita mbuyo kwezi, koma ndiye tazizindikira kuti izizo ndi zothandiza kwambiri muli phindu lambiri. Koma panopo kunoko vuto limene takhala tikupezana nalo kwambiri kumbali ya kunoko dera linoli ndi mvuu zimangobwera nthawi zina kumangoponda mbewuzo kapena yayo kupudzula kumene makamaka sizitipeza kupudzula kumene. Okay, koma zikafika pandu lumene ubwino wache ndi wakuti tikaitana awa agame amabwera kuzatithandiza, akaziopseza masiku angapo basi amapezeka kuti zathawa. Ndi mmene mukufotokozera kuti ngakhale plan yani nayo kuti muzipanga ulimi wa nthochi koma pamene mmayamba munayamba kumalimanso mbewu zina tinene kuti pamtima penipeni kuti munthu athe kumapindula ndi ulimi ndi kubyalanso ndithu mbewu zosiyanasiyana. Mbewu zosiyanasiyana monga mmene mwaonera kwina kuja mukapezanso kuti kuli chinangwa tasakaniza mkatimu, komanso maka zakudimba izi, nthawi zina timadzala matimati. Koma mwazo onsezo phindu lathu lalikulu likuchokera ku nthochi ndi mango basi. Kupatula ntchito zimene ulimi wa zipatso ziwiri ziwapereka kwa anthu pafupifupi 15, anthu okhala moyandikira nawo akupha makwacha pokagula motsika ndi kugulitsa zipatsozi pamalo ochitira malonda azalewa ndi malo ena ozungulira. Unoko ntchito ndama ndithu pakanthawi, koma ulimi wene mapanga unoko timapindula, timathandiza mabanja athu ndamabanja samavutike ayi ndamaziyandira kwa mayi kagoni yani chokudya kwa magwasa ziweto, mbuzi, nkhuku, abakha ayi. Unoko ndithu muyambe ntchito unoko kunyumba kwanga kulibe vuto lililonse, anthu akusangalatso kwambiri. Phindu limene matipeza kunoko na timathandizira chakudya mmakomomu, mkulu tiziweto, ana ni mafezi ku sukulu. Zonse zimafunika kuti ulimi uyende bwino, zimafunika zipangizo monga mafetereza chani ndio kwapanga zimene ziyezo kuti ulimi umakonza kupitirira mvula so ikaenda bwino. Awa ndi achizungu uyu timamutitome timaoda kuneno chile anthu amalima nkhaka, tomato, anyezi, zitheba, mabilingano, nthochiso, chimanga, mapapaya. Wangati zimbewu menda chula inezo zimayenda koma sikwenikweni monga madera ena amene kwachingeni pacha pano timadikira galimoto bwana tani ayime kuti atigule. Mango nyengo ino ya mango imene apanga chisankho kundisankhe mango. Kufuna mlangizi abwere kuno kuzalewa kuno azitigula mbewu zathu pa mtengo wabwino. Mwangati minkhaka, mapapaya, zitheba, mabilingano, chimangaso timagusa mochipa. Fuko ko timakaoda modula koma tikabwera kuno timagusa mochipa. Olotherere mabwana matha kuti kakamiza kuti tengani 300 koma so 300 timaoda 300 mo kugusa 300 kumphindu sili kutani sili kulipeza. Mulimi muli phindu koma phindu leni sili kulipeza chifukwa tilibe chani tilibe mulangizi. Oti sisa kuti kwagulisa kujeni kwa dimaki. Koma kaha mulimi anapezeka bwezi tatipita kumakagulisa koma tilibe ali ujeni weni kuti aterani azitigula katundu wathuyo kuti tizipita nawo kugulisa koma ife timadalira basi. Koma kuti ndi phindu lanji kwenikweni limene eni mundawu ajoma nduwa akupeza kudzera mu ulimi wa nthochi komanso mango. Phindu limene nthochi njakuti nthochi timakakolola chaka chonse chathunthu komanso pa hekita imodzi
ya nthochi timakakolola pafupifupi 45-50 tons pa chaka. 1 ton yokha ndi pafupifupi 400,000 ndiye kuti pakutha pa chaka ndimakhoza pa hectare imodzi ndimakhoza kukolola mwina 6 million kapena 7 million. Mango ndiye nthawi zambiri ndimakapeza mwina chakuma 10 million pa chaka. Chifukwa pano ndili ndi mitengo yopyola 400 ya mango ya mitundu ya mango imene kuyendera. Mango awa ndi a special, si alokolowa. Alokolowa amakhala ndi misisi, koma awawa ndi aja opanda misisi, muchizungu amachitcha fiberless mangoes. Kwaje osakakamira mando. Okay, ndi mango awa. Anthu ambiri amakonda ko basi poyambirira amachita kutenga kuchota kunja kwa panopa Malawi muno mbiri kuchokera mango amenewa. Ine chibadwire komanso ngakhale sukulu yanga yonse ndi amalimidwe, ndimaganiza malimidwe, ndimagondera malimidwe. Ndaphunzira sukulu mpaka na degree ya malimidwe. Degree ya ine naitenga 1985 ku Buda College. Naona mulimi ndichakuti ndimaona ngati kuti sidalira kutumidwa ndi munthu ina. Chimene ndiganiza kuchita ndimachita mwakufuna kwanga kwene pa nthawi yanga ine. Ndiponso ndinaona ngati kuti pa chakudya sungapange mistake ina ile wina lesafuna kudya basi. Ndinachiona kuti ulimi ndofunika chifukwa chakuti ndili pa ntchito, ndakhala ndikugwira ntchito kwa zaka 8 chokera ku college. Ndimaona kuti panalibe phindu linali simakaliona ine pano. Nchifukwa ndinakuganiza kuti ndisiye ntchito, nditagwira ntchito zaka 8 ndikuzakhazikika kuno kuzalewa kuti zikalima ulimi wotsirira umene ndakhala ndikuchita kuyambira 1989 mpaka kuzafika pano. Ndinayamba ndi mbewu zosiyanasiyana, ndayesapo chimanga, ndayesapo zakudimba, komanso kuzalima mango, nthochi, nemodzi zonsezi naona kuti ulimi wopindulitsa kwambiri ndi wa nthochi uja komanso wa mango. Zinazi zimachuluka mavuto. Ndalama zimene zimakalowa polima ndi phindu lacho makalipeza zimakaoneka ngati kuti zosiyana. Zaka zapitazi alimi a nthochi m'maboma a Mulanje ndi Tcholo kuphatikizapo madera ena m'dziko muno anayamba kudandaula kamba ka matenda a chisaka cha nthochi kapena kuti banana bunchtop mchingerezi amene anabuka m'maderawa. Vuto linso kuno ku munda wa Eden linafika, koma malingana ndi amanduwa ichi si chifukwa choti mlimi wa nthochi m'dziko muno alephere kuyimba lokoma ndi ulimiwu. Amanduwa akuti alimi akungofunika kuvomereza matendawa ndi kupeza njira zabwino zotetezera mbewu zawo kapena minda yawo pamene matendawa afika, monga momwe alangiza za ulimi m'madera osiyanasiyana amanenera. Matenda awa makamaka banana bunchtop virus BBTV ali amaopseza ulimi wa nthochi. Ulimi wonse wa nthochi kwa kusokonekera kulowa pansi chifukwa cha matenda amenewa. Mukuziwa bwino lomwe kuthekerani ku Mulanje kunali nthochi zambiri pakatipo. Kumene mukapeza kuti mbewu zonse zakaonongeka chifukwa cha matenda amenewa. Matenda amene aja kunonso amakhalapo ndipo takhala tikulima nawo kwa zaka zonsezi. Zaka zapita mbuyo muzoti ndakachita kukatenga mbewu ina imene inali ya ukhondoko pang'ono kuchokera ku Salima, komanso ngakhale bungwe la agriculture ndakhala ndapasapo mbewu zina zimene anakazipanga kuchokera kuma tissue culture. Izizo ndipeta khati kuzala, komabe mupeza kuti zimabwerabe basi. Ndiye chimene timakachita nchakuti timakapitiriza kumanga kutipulapo kuchosa nthochi zimene zagwira matenda kuti sakapitirize kufalikira matenda kwanzache. Pamene dziko la Malawi likupitirira kudalira kwambiri ulimi pa chuma chake, ndikofunika kuti boma kuphatikizapo anthu komanso mabungwe okhudzidwa achilimike pa nkhani yoonetsetsa kuti ulimi wa mbewu zina kuphatikizapo zipatso upita patsogolo. Dziko la Malawi silingatukuke pa chuma ngati alimi akulephera kupeza misika yopindula ya mbewu komanso zipatso zimene amalima. Komabe alimi pawokha nawo ali ndi kuthekera kotukula miyoyo yawo ya manja awo ngakhale kulemba ntchito kumene anzawo ena
ngati atayika chidwi ndi kulimbikira pa ntchito za ulimi osiyanasiyana. Awo amene ali pa ntchito poyambira akhoza kupeza nthawi zina azichoka mu ofesimo azipita akapeze minda monga amene nayambira ine pano ndakayamba ndili pa ntchito ndikuyamba kuzakhazikitsa mundawo ndi sizimavuta padakali panopa amene angafune tinazo zambiri pakuzalewa nthochi tinazo zambiri pakuzalewa poyambirani pa misitu yofunika kuti mpaka patengedwa ngongole ku banki iyayi kuja kuti tikangovutika nazo kwa pang'ono ndimene muno wakakulira. Ine nakayamba ndi nthochizo kwana mapata 200 kwa padakali panopa popanda kuti zinakokolwa ndi madzi ndinalifika mpaka na 10,000 nthochi panopa ndinazo pafupi 3,000 ndi zimene ndikuziyambiranso kawiri kuti zikalima nthochizo. Bomatu ndisalinamizire lakhala kuyesesa mbewu izizo za mango ndakazitenga ine pano kuchokera kwa Vumbwe. Mbewu yanga yoyambira ndakaitenga kwa Vumbwe chaka cha 1989 pofika 1998 ku research station kusonze kuti popanda iwowo ineyo pano sindinapeza mbewu imeneyi komanso nkhani ya nthochi akhala kuthandiza nthawi yonseyi ndipo amakalimbikitsa padakali panonso akhala kugawa nthochi posiyanasiyana ndi amakalimbikitsa. Vuto ndife pano tokha alimi amene sititenga upangiri wa zamalimidwe ndi chidwi kapena ndi khama kuti tikapindule nawo. Chimene iwe khacho chimvesa chino kwambiri. Ine ndi chisanzo ndikukhala kuno kuzalewa ntchito ndinasiya 1993 iyi ndi ndikalowera kumbali za ndale ndi zatozo izo ndi zabasera koma chimene chikundipangisa ine pano kukhazikika kuno ndi nkhani ya ulimi ndipo kuti mukaone zimene ndikuchita kupyolera ku ulimi nyumba zimene ndikumanga kuno kuzalewa usungakhulupirire ndikupulumukira pano ulimi ndipo ine panopa ulimi okhawo ndimene ukundithandiza dali ndi wina aliyense ndikamusimikizire akayikapo mtima mavuto sangapeze. Anthu ambiri amati nthochi zimachokera ku Tcholo ndi Kumulanje makamaka mchigawo chakumwera kwa Malawi, koma apatu Bambo Manduwa ationetsa kuti ngakhale ku Blantyre kapena kuneno ku mtsinje wa Shire tikhoza kubyala nthochi ndi kupindula ngati Amalawi. Abale amene muli ndi madimba kufupi ndi mtsinje wa Shire nanga mukupanga chiyani kuti muzidyesa anthu akutauni ndi kupanga chuma chosamalira manja anu? Sopono tachoka kumunda kuja tabwera kunoko autitsa mwati ndi maekala ngati 30 acres 30 acres estate. Taona nyumba pachapa nyumba icha panonso kuli nyumba zina uko koma konse komwe tikuona kuti pali ntchito ndithu pali pikitipikiti wa ntchito tatitsimikizire kuti zimene zidi zikuchokera muli. Nkhani yache ndi imene zonse izi ndi mphaso zache zochokera ku ulimi. Nyumba izi ndayamba kumanga kuyambira December chaka chatha tikafika December ikhaya chaka chimodzi mukuonera ndi ntchito yayikulu yofunika ndalama zambiri koma ndafuna kusimikizirani zonse zakachokera kumunda. Nyumba yomwe tayiona kuchako izi zonse zomwe tikuziona apa nkhani yake mango nthochi basi ndiye mbewu zeni zimene zikutipangisa ine pano kumanga zimenezi. Zotengera nthawi yatali bwanji kumanga zonse ndimene ndafotokozera ndayamba mwezi wa December pofika nthawi zino ndi chaka imene sichinathe zayimakaye chifukwa kuti mbewuzo zinasiya kubereka monga nthochi zinakokoloka ndi madzi koma mango ndi amene tayamba tikuwaonawo ndikuyembekeza kuti ntchito ipitirira komanso mapulani ndi akuti ponse pano tagawa mapuloti okwana 140 a nyumba zosiyanasiyana. Masomphenya anga ndi akuti monse mutizamanga nyumbazo koma ndalama zache tikuyembekezera ndithu kuchokera ku ulimi omwewo munthaka basi. Apo tikuona kanyumba kene ndikachani akoko ndikwakuti anthu amene azakhala umo azafuna kuti azizamwa madzi ozizira ndi zinthu kuti koma gesi alowa kale tingoyembeza kuti bwerese friji kuti tiyikemo zakumwa kuti anthu ayambe kugula kwa magesi alowa kale zonse. Nkhani yonse magesi kumangako kumunda ulimi ili mukuziwa sindili pa ntchito ina iliyonseso ntchito ndakuza ndinasiya 1993
kuchokera Olima. 1993 simunagwireso ntchito ina imene ndinakagwira ine pano ndi za ndalezi kwa mukuziwa za ndalezi sizodalirapo sizogonekera khosi ndipo sizinapindule nazoyi mphindu langa lali kuti kulipeza muno mulimi basi komano mwina anthu ena kupirira mungutifotokozera kuti zatenga nthawi yayitali bwanji kuti mwina mufike pamene papa kuti mukutha kuchosa mulimi ndi kumamanga zinthu ngati zimenezi zimatenga nthawi apo ndisaname chifukwa ulimi uwu ndinawe ma 1989 kuno kuzalewa ndinawoyamba nthawi imene ndili pa ntchito wantasiya ntchitozo ndinapitiriza kwambiri ulimiwo nthawi imene ndinalowa ine pano nkhani ya ndale ndimapitirizabe kuchita invest mu ulimiwo ndatuluka mu ndale ndipitirizabe mu ulimiwo koma pamene ndinafotokozera mwinji ndimakhala ngati kuti ndi experiment kodi chiwe chingandithandiza chani mapeto ake ndakapeza mbewu izi ziwirizi mango ndi nthochi basi ndakhazika pamenepo ena nkumanena zoti mpaka tiyambe chaka chino ulimi tidikire from 1989 to 2019 zaka zambirimbiri zimenezo kwa munthu amene angayambi panopo mungamuzi zotani chine chili ndi chiyambi nthawi imene ndimayamba ine ndikakuuzeni pala anthu ena amene manena kuti iwe pano sinkhu umenewu uzadierera izi mwakuti ena anagwa ulesi sinafunafuna kundijoyina pano akumasirira ndikamapanga ndalama amba kuona so pano kuti ndiye china chilichonse ndi chiyambi basi komanso musamakayikira nkhani ya moyo uli m'manja mwa Mulungu iyeyo ndiye amene akuziwa kusogoloko ndiye ife tisachite budget ya Mulungu kwa ife pano kwathu tizingogwira ntchito basi mmene muonera atu munthaka mutu anthu akamanena zoti chuma cha dziko lino chili munthaka zitsanzo ndi zimene mukuona apa tayenda kuchokera kumunda taona mmene zimachitikira taona mmene anthu akugulisira zokolola zosiyanasiyana pano pazalewa taona kuti estate ya 30 acres muli nyumba zosiyanasiyana kumanga kiosk ati anthu mwa zinthu zozizira koma zonsezi kuti tsimikizira pano kuti zonsezi zochokera munthaka ulimi wake wa mango ndi nthochi Why